I den otro informe, Kámara di Komèrsio a señalá siman pasá den un komunikado ku tin preshon serio riba Kòrsou pa kuminsá kumpli ku norma internashonal. Tin preshon for di Tweede Kamer resientemente pa nos isla bisiña operando un refineria di PDVSA instituí norma di medio ambiente, normanan pa frena emishonnan tóksiko mas tantu posibel. E komunikado di Kámara di Komèrsio ta indiká ku si Aruba no instituí norma pa medio ambiente, spesífikamente pa loke ta emishon di gas tóksiko i CO2, lo por surgi un problema pa kredibilidat internashonal pa Reino Hulandes. P'esei ta importante pa sa den ki forma ta permití e refineria start operashon komo un asina yamá upgrader. Kámara di Komèrsio ta señalá ku na momento ku e petrolero Citgo i gobièrnu yega na un akuerdo definitivo, e lo nifiká ku lo kombertí e refineria na Aruba den un asina yamá upgrader di krudo. Esei kier men ku ta krea un fasilidat pa kombertí krudo èkstra pisá natural den un krudo sintétiko. Citgo ta un supsidiario di PDVSA i e krudo prosedente di e region di Orinoco ta un tipo ku viskosidat abou i ménos líkido. Tin indikashon ku e krudo èkstra pisá aki ta duna un residuo ku ta yega na 30% di su volúmen. E pregunta kardinal, segun un komunikado di Kámara di Komèrsio, ta kiko lo hasi despues ku e residuo aki. Otro punto di atenshon ta si e upgrader, inkluyendo su prosesonan sekundario, lo por operá konforme e normanan di medio ambiente. Kámara di Komèrsio ta señalá ku sin un instalashon di gas natural, e upgrader lo inisiá operashon kimando fuel oil. Esaki ta duna e mesun problema ambiental di pasado. P'esei ta importante pa sa den ki forma ta permití e refineria start operashon. Giovanni Muller, Noticia Awenochi.